הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת קידושין, דף כ. פערצן שורות פון אויבן. רבותי מען פארט שוין צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה. מען דארף זיך גרייטן אויף די נסיעה. וויאזוי גרייט מען זיך צו קומען צום הייליגן רבי'ן מיט א בלאט גמרא? מען פארציילט פון צדיקים אז מען זענען אריינגעגאנגען ביי פאזע, די צדיקים פלעגן דאווענען ראש השנה זייער לאנג, איז געווארן א גאנצע געראטשקע, מען דארף שוין געבן אויסצופאסטן אינמיטן דאווענען פאר די עולי מזונות. זענען די צדיקים אריינגעגאנגען אין זייער צימער, האבן אלץ געפרעגט די קינדער וואס טוט וואס טוט דער רב? וואס טוט דער וואס טוט דער הייליגער רב? דער הייליגער רב לערנט גמרא. דער הייליגער רב לערנט גמרא פאר תקיעת שופר. יא, אזוי האט מען געפרעגט, מען געפרעגט דעם הייליגן דעם הייליגן רב'ס קינדער, צאנזער רב. אזוי רופט מען דא אין סאטמאר, דער הייליגער רב, באבובער רב, הייליגער רב. וואס טוט דער רב? דער רב לערנט גמרא. דאס איז די גאנצע? קוקטס אריין די גמרא, פערצן שורות פון אויבן, אשר וועסט דיך אזוי מחיה זיין מיט א דף גמרא, תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט, אונז האבן געלערנט אין פרשת משפטים, מען האט אריינגעכאפט גוטע גוטע משפטים ביי אונז אין חדר איז געווען ביטול הבחירה, וואו די רבי'ס פלעגן שוין זאגן אפאר וואכן מ'קומט מיט בלעכענע הויזן, וואו משפטים. אבער היינט ווען מ'לערנט גמרא קען מען עס אביסל, דו האסט א אהנונג וואס מ'רעדט דא, יעוד, די אלע זאכן? דאס איז נאר נאר א דאנק די מלמדים וואס האבן געלערנט די חומש רשי משפטים. אם בגפו יבוא בגפו יצא, וואס טייטש בגפו? אם בגופו נכנס בגופו יצא. רבי אליעזר בן יעקב אומר, די פשט איז אזוי, יחידי נכנס יחידי יצא. פרעגט די גמרא מאי בגופו נכנס בגופו יצא. אמר רבא לומר די תורה קומט אונז זאגן שאינו יוצא בראשי אברים כעבד כנעני, א עבד כנעני אז מען געט אים א האק אין די אויג גייט ער ארויס פריי, א עבד עברי נישט דא אזא זאך, האסט אים געגעבן א האק אין די אויג וועסטו אים באצאלן וואס דו האסט אים שאדן געמאכט און ער בלייבט פאר דיר אן עבד. אמר ליה אביי איך דארף נישט אויף דעם די פסוק בגפו יבוא בגפו יצא, ההוא פון דאס קען איך דאך שוין ארויסנעמען פון כצאת העבדים אז א איד גייט נישט ארויס אזוי ווי א גוי'אישע קנעכט, א גוי'אישע קנעכט אז מען געבט אים א האק אין די אויג, א האק אין די ציין, מען האט זיך אויפגערעגט אויף אים, גייט ער ארויס פריי, א איד נישט. זאגט די גמרא אי מהתם הוה אמינא וואלט איך דאך געקענט זאגן מאי כל מקום אינו כעבד, ולא תיפוק כצאת העבדים וואלט איך געזאגט א גוי'אישע קנעכט גייט ארויס מיט א האק אין די ציין, א אידישע קנעכט גייט נישט ארויס מיט א האק אין די ציין, דארף מען דאך אויך באצאלן, באצאלן און אזוי גייט ער ארויס פריי. קומט די תורה זאגן ניין, אם בגפו יבוא בגפו יצא, נישט דא גארנישט, ער גייט נישט ארויס פריי דורך א האק אין די מויל א האק אין די ציין. רבי אליעזר בן יעקב אומר יחידי נכנס יחידי יצא, מאי יחידי יצא, אמר רב נחמן בר יצחק הכי קאמר, אויב האט ער א אידישע ווייב, אמר לו יש לו אשה אדער א בנים, רבו מוסר לו שפחה כנענית, קען אים דער רבי געבן א שפחה, כדי צו ברענגען דא נאך ולדות, נאך קינדער. אין לו אשה ובנים, אין רבו מוסר לו שפחה כנענית. אויב דער איד וויל מעג ער. ס'הייסט סתם א איד טאר דאך נישט חתונה האבן מיט א שפחה, וואוינען מיט א שפחה. א עבד, אז ער וויל קען ער. דער רבי קען אים נישט צווינגען דאס צו טון, דאס איז נאר אויב האט ער דאס איז רבי אליעזר בן יעקב. תנו רבנן א מפורש'ע ברייתא. וויאזוי רעכנט מען אויס די גרעון כסף? גרעון כסף. מען האט פארקויפט, מען האט פארקויפט א קנעכט און 600 דאלער פאר זעקס יאר, 100 דאלער א יאר. סאו קומט אויס לאמיר זאגן נאך נאך דריי יאר ארבעטן, קומט מען מיט 300 דאלער. יא, איז נמכר במנה, לאמיר זאגן ער האט געקאסט א מנה, און והשביח. ער ער האט זיך ארויפגעארבעט. ער איז היינט ווערט מאתים. איז ווען מען רעכנט גרעון כסף צוטיילט מען עס לויט די הונדערט דאלער די יארן אדער לויט די 200 דאלער? מנין שאין מחשבין לו אלא למנה, מען גייט לקולא פאר די עבד, שנאמר ווען איינער פארקויפט זיך פאר א גוי מכסף מקנתו, מען רעכנט עס לויט די געלט נחמן נתן בשעת'ן בשעת'ן קויפן. העלאו? הערטס מיך אויס. דא? אז וואס? לקולא לחומרא. לקולא פאר וועמען? פאר די עבד. זאגט די ברייתא ווייטער, וואס טוט זיך נמכר במקצתו? ער איז ווערט געווען 200, און ער איז פארשעמט געווארן, ער איז ביליגער געווארן, ער איז שוין נישט אזוי ווי אמאל. ער איז נישט די אלטע ראש ישיבה. ס'איז נישט ווי אמאל. ער ווערט היינט הונדערט, עמד על מנה. מנין שאין מחשבין לו אלא מנה. עטס כאפטס וואס דא גייט פאר? ווייטער נקודה, לומר כפי שניו ישיב את גאולתו, מען רעכנט די גירעון כסף וויפיל יאר ס'איז איבערגעבליבן, מען גייט נישט יעצט צוריק, אין לי ווייס איך נישט אלא עבד הנמכר לגוי, הואיל וויבאלד די תורה האט מקיל געווען אז וואס נגלה קרונו על וואס האט זיך נמכר לישראל מנלן ווי ווייסטו אז מען גייט נישט קומען פארן קנעכט אפילו ווען מען האט אים פארקויפט פאר א איד אפשר גייט מען תלמוד לומר שטייט ביי א עבד וואס מען פארקויפט פאר א גוי שכיר און ס'שטייט ביי א עבד וואס פארקויפט פאר א איד שכיר גזירה שווה. פארציילט די גמרא אביי, אמר אביי הריני כבן עזאי בשוקי טבריה, זאגט רש"י כי הוה בדיחא דעתיה ווען אביי איז געווען זייער פרייליך פלעגט ער זאגן איך בין איך בין היינט גרייט מ'קען מיך פרעגן וואסערע שאלה מ'וויל פרעגטס מיך איך בין אזוי ווי בן עזאי, רש"י זאגט אז בן עזאי האט געזאגט כל חכמי ישראל לפני כקליפת השום, אלע חכמים זענען ביי מיר אזוי ווי די שאלעכץ פון קנאבל, שאלעכץ פון קנאבל דאס איז די אויסדרוק פון גארנישט. ווייל א שאלעכץ פון א מאראנץ קען מען נאך אויך אויף דעם שרייבן א שטר, מען קען נאך עפעס טון, א שאלעכץ פון קנאבל איז גארנישט, חוץ מן הקירח הזה, חוץ פון רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא איז געווען באלד, אזוי האט אים גערופן, חוץ פון, דער רבי האט אמאל געזאגט, איך קען אויכעט זאגן דאס וואס בן עזאי האט געזאגט, אבער האלבע ווערטער וויל איך נישט זאגן. איך וויל אויך זאגן דאס וואס בן עזאי האט געזאגט אז כל חכמי ישראל לפני כקליפת השום, אבער איך האב נישט קיין חוץ, אזוי האט דער רבי געזאגט, ממילא האלב וויל איך נישט זאגן, און איך האב עס אליינס געהערט פון מוהרא"ש. טאר עס נישט זאגן ברבים דאס, דאס איז סוד השם ליראיו, איך האב עס געהערט פון מוהרא"ש, איך בין געווען מיט מוהרא"ש שבת אין יבניאל, און די די גבאים די די גבאים. נעבעך, זיי האבן נאר געוואלט עפעס רופן, מען גייט מאכן א חנוכת הבית אין בית מדרש, מען גייט מיר רופן די רעוועלע מיט די רינדעלע מיט די ראגעלע מיט די קיפעלע. מוהרא"ש זאגט מיר, איך ווייס נישט וואס זיי ווילן פון מיר, איך קען זאגן וואס דער רבי האט געזאגט, אז זיי ווילן נישט זאגן האלבע זאכן. נו, מוהרא"ש זאגט מיך אז דו ווייסט וואס איך מיין? אזוי ווי מען רעדט מיט קאודס. איך קען אויכעט זאגן וואס דער רבי האט געזאגט, אבער דער רבי האט געזאגט אז ער וויל עס נישט זאגן, ווייל האלב זאגט ער נישט. היינט בין איך כבן עזאי בשוקי טבריה, דאס איז אין יבניאל, מען זעט אין שוקי טבריה, איז אמר ליה ההוא מרבנן לאביי לאמיר הערן, מכדי הני קראי, וואס די אלע פסוקים דא אין די ברייתא, איכא למידרשינהו לקולא, מען קען עס דרש'נען להקל פאר די קנעכט, ואיכא למידרשינהו לחומרא, דו קענסט דאך עס אויך, איך קען זאגן מכסף מקנתו, דאס איז נישט אויסגעהערט, האסט אויפגעהויבן א טעלעפאן קאל פריער ווייסטו שוין נישט וואס מען רעדט דא. אויב א קנעכט האט זיך פארקויפט פאר הונדערט דאלער און יעצט ארויף די פרייז מיט 200 דאלער און ער וויל יעצט זיך גיין אויסלייזן, זאגסטו מכסף מקנתו, מען קוקט וויפיל ער האט זיך פארקויפט, יעצט ווען ער האט זיך פארקויפט פאר טייער און ער איז אראפ מיט די פרייז, פארוואס זאגסטו נישט יעצט מכסף מקנתו? קענסט דאך נוצן מכסף מקנתו לחומרא פאר די עבד אויכעט. דאס פרעגט דער דער ההוא מרבנן פרעגט אביי, מאי חזית וואס האסטו איינגעזען דדרשינהו לקולא, נדרשינהו לחומרא, אפשר נעמסטו די פסוקים לחומרא, אז אויב איז ער ווערט געווען טויזנט דאלער ביים פארקויף, 200 דאלער ביים פארקויפן, און די פרייז איז אראפ, מכסף מקנתו, דו ווילסט דיך יעצט אויסלייזן? ניין, יעצט נעמסטו די פסוק כפי שניו, פארוואס נוצטו יעצט די פסוק? זאגט ער אביי לא סלקא דעתך, טראכט אפילו נישט. מדאקיל רחמנא לגביה, מען זעט אז די תורה האט אזוי רחמנות אויפן קנעכט, ווי זעהסטו דתניא, ס'שטייט ווען דער ווען דער עבד זאגט פארן פארן אדון איך וויל דא בלייבן א גאנץ לעבן ארבעטן, דו משוגענער וואס איז מיט דיר, דו ווילסט בלייבן א עבד, מען גייט דיך בארן די אויער, פארוואס כי טוב לו עמך, ס'איז אים גוט מיטן באלעבאס, דרש'ן איך פון דעם, פארוואס זאל א עבד, דאס הייסט כי טוב לו עמך, עמך במאכל, דער הער מוז אים געבן צו עסן די זעלבע עסן וואס ער עסט, ועמך במשתה, אז דו נעמסט א קנעכט זאלסטו וויסן דו ביסט אין פעקל, דו מוזט אים געבן דעם זעלבן טרינקען וואס דו טרינקסט, שלא תהא אתה אוכל פת נקיה, דו קענסט נישט נעמען די ווייסע ברויט פאר דיר און די האול וויט ברויט און די געזונטע ברויט געבן פאר אים, והוא אוכל פת כיבר, דו קענסט נישט נעמען די גוטע ווייסע ברויט וואס מאכט שלאפן, די גוטע די גוטע ווייסע ברויט וואס מאכט צונעמען וואג פאר דיך, און די געזונטע האול וויט ברויט געבן פאר אים, דו קענסט נישט אתה שותה יין ישן, דו וועסט טרינקען פיינע אלטע וויין והוא שותה יין חדש, אתה ישן על גבי מוכים, דו וועסט שלאפן אויף א קישן, והוא ישן על גבי תבן, אים וועסטו געבן שטרוי, מכאן אמרו כל הקונה עבד עברי קונה אדון לעצמו, אז א מענטש קויפט זיך א עבד, קויפסט דיך א אדון. על כל פנים, זעסט אז די תורה האט מיקל געווען אויף אים. אזוי זאגט אביי פאר די ההוא מרבנן, ווען אביי איז געווען אזוי בבדיחא דעתיה, ער איז אזוי געקומען עזאי בשוקא טבריה, דאס איז דאך אז איך האב א פסוק לקולא און לחומרא, איך וועל נעמען די פסוקים, איך וועל עס דרש'ענען לקולא דעם. פרעגט די גמרא פארוואס עפעס, ואימא הני מילי ווען ס'קומט צו עסן און צו טרינקען, זייער פשוט, ואפשר די תורה מיקל געווען פאר א קנעכט, לענין אכילה ושתיה כי היכי דלא ליצטער ליה, פשוט קענסט אים נישט געבן קיין צער, אבער לענין פדיון, נחמיר עליה. וואס הייסט? וואס הייסט? דו קענסט נישט אזוי, דו קענסט נישט, דו קענסט דיך נישט אויסלייזן אזוי שנעל, ווייל פארוואס ביסטו געווארן בכלל א קנעכט? דו ביסט דאך געווארן א קנעכט ווייל דו האסט געטון עבירות. ווייל מדרבי יוסי ברבי חנינא, דתניא רבי יוסי ברבי חנינא אומר בא וראה כמה קשה אבקה של שמיטה. איינער איז מזלזל נאר אין די שטויב פון שמיטה, און די שטויב מיינט אין די קליינע עבירות פון שמיטה, איסור הקל, אדם נושא ונותן בפירות שמיטה, א מענטש מאכט ביזנעס מיט פירות שמיטה, לסוף מוכר את מטלטליו, ער ווערט אזוי פארארעמט, ער דארף פארקויפן זיינע פורניטשער, אזוי ווי שטייט בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו, און גלייך נעבן דעם שטייט וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנה מיד עמיתך, וואס איז געשען דא? שוין דארף מען פארקויפן? ווער פארקויפט זיינע חפצים? דבר הנקנה מיד ליד, זע איך פון דא אז וואס? או קנה מיד עמיתך, אז דו ווערסט באשטראפט אז דו ארבעטסט, זאגט די ברייתא ווייטער, לא הרגיש, און א מענטש כאפט נאכנישט אז די גאנצע זאך אז ער דארף פארקויפן זיינע פורניטשער, דאס קומט ווייל ער האט געטון עבירה, און ער גייט ווייטער אן, לסוף מוכר את שדותיו, דארף ער פארקויפן זיינע פעלדער, אזוי ווי עס שטייט ווייטער אין די קומענדיגע פרשה כי ימוך אחיך ומכר מאחוזתו. יעצט לא באת לידו, ער טוט נישט תשובה ווייטער, עד שמוכר את ביתו, ער פארקויפט זיין הויז, אזוי ווי ס'שטייט כי ימכור בית מושב עיר חומה. פאר אונז גיימער ווייטער ממשיך זיין, די גמרא וויל איבערהאקן די ברייתא, וואס עפעס האסטו געטוישט די לשון, קודם האסטו געזאגט לא הרגיש, און נאכדעם זאגסטו לא באת לידו. כאפסט? נאכאמאל, א מענטש מאכט פירות שמיטה באיסור, ער פארקויפט זיינע מטלטלין, לא הרגיש, און ער כאפט נאכנישט אז ער דארף תשובה טון, פארקויפט ער זיין הויז, לא באת לידו, ער טוט שוין נישט תשובה, וואס הייסט ער טוט שוין נישט תשובה? מאי שנא התם דאמר לא הרגיש, און מאי שנא הכא דאמר לא באת לידו אזוי ווי א פאקט אז ער גייט שוין נישט תשובה טון, איז כדי ס'איז כדרב הונא, ווייל דאמר רב הונא כיון שעבר אדם עבירה ושנה בה, אז א מענטש טוט עבירה איינמאל, קען ער נאך ציען די הארץ תשובה צו טון, איז ער שוין צוגעוואוינט נאכאמאל צו טון עבירה, לא באת לידו, הותרה לו. ס'איז אים שוין, דאס הייסט הותרה לו סלקא דעתך, וואס הייסט א היתר? ניין, אלא נעשית לו כהיתר. וועגן דעם זאגט ער, קודם זאגט ער לא הרגיש בו, און נאכדעם זאגט ער, ניין, לא באת לידו. ס'איז לא באת לידו, ער טוט ווייטער נישט קיין תשובה, עד שמוכר את בתו, ער ווערט אזוי פארארעמט, ער דארף פארקויפן א טאכטער פאר א דינסט, ווייל נאכדעם שטייט די גאנצע פרשה וכי ימכור איש את בתו לאמה. איי, ואף על גב דבתו לא כתיבא בהאי ענינא. ס'שטייט דאך נישט ממש דארט, ס'איז דאך קא משמע לן. כ'הער נישט. א מינוט. א מינוט. וואס? כ'הער נישט. יא. ס'איז נישט, ס'איז נישט די המשך הפסוקים. קודם שטייט די פרשה פון ריבית, יא? די ברייתא וויל קודם ענדערש אנכאפן מען זאל פארקויפן ווייל די תורה די ברייתא וויל אונז זאגן קא משמע לן נזבין איניש ברתיה אז דו ביסט פארארעמט דו האסט צוויי אפציעס אדער צו בארגן אויף ריבית אדער צו פארקויפן דיין טאכטער זאלסטו ענדערש פארקויפן דיין טאכטער ווי בארגן בריבית ס'איז נישט די המשך הפסוקים די די תנא דרייט עס אויס ואף על גב דבתו לא כתיבא בהאי ענינא הא קא משמע לן נזבין איניש ברתיה ולא ניזיל בריביתא נישט בארגן אויף ריבית מאי טעמא ברתיה מיגרעא ונפקא דיין טאכטער קענסטו נאך באלד אויסלייזן לאמיר זאגן אז עס וועט אריבערגיין א שטיקל צייט, גייט אריבער גייט אראפ די געלט, מה שאין כן דא והא מותיפא ואזלא, יעדע מאל אז דו האסט א חוב און דו באצאלסט נישט קרעדיט קארדס, וואקסט די אינטערעסט ווייטער, לא באת לידו טוסט ווייטער נישט קיין תשובה, עד שלוה בריבית. פרעגט ער אים צוריק, אפשר איז די תורה מיקל געווען פשוט ווייל זיי נישט מצער א מענטש, ער איז א איד, אבער זיך אויסצולייזן, איז דאך אלץ א קייט פון ווען ער האט אנגעפאנגען ארבעטן. אמר ליה, התם, ווען א עבד פארקויפט פאר א גוי, הא אדריה קרא די תורה זאגט דאך קלאר נאכדעם אז מ'דארף רחמנות האבן, זאגט רש"י, הא אדריה קרא לכל ישראל לרחם עליו, דתנא דבי רבי ישמעאל הואיל והלך זה ונעשה כומר לגוי, אז א איד גייט און ער ווערט א ארבעטער ביי רחמנא לצלן ביי עבירות, אימא וואלט איך ווען געקענט זאגן לטחי אבן אחר הנופל, ווארף אוועק די שטיין נאכן. א משל, עס גייט, זאל ער פארפאלן ווערן, תלמוד לומר אחרי נמכר גאולה תהיה לו אחד מאחיו יגאלנו, א איד זאל קומען דא און אים אויסלייזן, זעה איך אז די תורה האט רחמנות אויף אים נאכן פארקויפן אפילו פאר עבודה זרה. און אים עוסק זיין אין קירוב, אין קירוב, ווי פרעגט די גמרא ואימא אפשר גאולה תהיה לו פשוט כי היכי דלא ליטמע, אז ער קומט אן צו צו צווישן גוים דארט האט די תורה רחמנות ווייל אז עס אים דארט לאזן וועט ער זיך ווערן אויסגעמישט באלד איז ער א גוי צווישן גוים, אבער לענין פדיון נחמרא ליה מדרבי יוסי ברבי חנינא. ער האט דאך געטון א עבירה, רבי יוסי ברבי חנינא האט דאך. שוין, אביי, אביי האט געזאגט טאקע היינט, מ'קען מיך היינט פרעגן וואס מ'וויל, אבער. אמר ר' נחמן בר יצחק, קומט ר' נחמן בר יצחק, די הייליגע חוזה פון לובלין האט געזאגט אז די יצר הרע וויל נישט מ'זאל לערנען גמרא, ווערט משוגע. און ווען מען לערנט פון א מימרא פון ר' נחמן בר יצחק, דאס איז ביי אים שוין נחמן, נחמן בר יצחק, אלע יראת שמים, אלע זאכן קומט פון אים, די גאנצע קאפי קומט פון נחמן בר יצחק. דא אין מונקאטשער רב האט א גאנצע, דו האסט אמאל געזען ספר דברי תורה? וואס מיט וואס שלאפסטו איין ביינאכט? איך בין יארן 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 איינגעשלאפן מיט די הייליגע די הייליגע רב די הייליגע מונקאטשער רב. גארליצער רב זאגט ער געבט נישט ארויס קיין ספרים ער וויל נישט מיט קיינעם שלאפן ביינאכט. הערט? קיינער זאל נישט ארייננעמען קיינער זאל נישט ארייננעמען זיין ספר אין בעט מיט אים. אמאל געהערט דאס? ער וויל נישט מיט קיינעם שלאפן ביינאכט. איך נעם אריין דעם הייליגן מנחת אלעזר ביינאכט. ברענגט ער דארט וואס טאקע די פשט אז די ווערטער פון. רוב ספר איז געשטעלט אויף אזעלכע מאמרים פון צדיקים. ברענגט ער דארט צאם פון גאנץ ש"ס אז אלע יראת שמים וואס איז דא ביי כלל ישראל קומט פון ר' נחמן בר יצחק. ער הייבט אן מיט די קאפל, זייער אסאך. אמר ר' נחמן בר יצחק תרי קראי כתיבי. צוזאמען צוויי פסוקים. האסט מכסף מקנתו יא כתיב און נאכדעם האסט אם עוד רבות בשנים וכתיב ואם מעט נשאר בשנים. אם עוד רבות בשנים, האסט די פסוק? אם עוד רבות בשנים לפיהן ישוב גאולתו מכסף מקנתו, ואם מעט נשאר בשנים כפי שניו ישיב את גאולתו. איז וכי יש שנים איז דען שייך אז דער עבד זאל ארבעטן מער ווי זעקס יאר, וכי יש שנים מרובות? ויש שנים מועטות, אלא וואס מיינט רבות בשנים? נתרבה כספו, דער עבד איז מער ווערד, אויף דעם שטייט מכסף מקנתו. העלא? אפילו ער געווארן מער געלט, קוק איך ווען? מכסף מקנתו. און ואם מעט נשאר בשנים, וואס הייסט נשאר בשנים? נתמעט כספו, איז דעמאלט זאג איך כפי שניו. פרעגט די גמרא, ניין, אפשר זאל איך זאגן אזוי, ואימא הכי קאמר, היכא דעבד תרי, ווען די עבד האט געהאט האט נאך צוויי יארן געארבעט צוויי, ופש ליה ארבע האט נאך פיר יאר, ניתיב ליה ארבע, אויף דעם קומט די פסוק זאגן אם עוד רבות בשנים מכסף מקנתו, און עבד ארבע ופש ליה תרתי, ניתיב תרתי, כפי שניו. ווי זעהסטו אז ס'מיינט ווייטער לטובת האדון? ווי ווייסטו אז ווען ווען ס'איז. אם כן נכתוב קרא אם עוד רבות שנים אם מעט נשאר שנים, וואס איז די אם עוד רבות בשנים שנתרבה כספו בשנים, איז דאס מכסף מקנתו, ואם מעט נשאר נתמעט כספו בשנים כפי שניו. אמר רב יוסף דרשינוהו ר' נחמן בר יצחק כי הני קראי כאילו קיבלו מסיני, דאס איז ממש אזוי אזוי שיין אראפגעזעצט. סאו האמיר נאך א שטיקעלע גמרא, אבער די גמרא געבט א סימן, מ'גייט רעדן עבד בית חצאין בית עבד קרובים. בעא מיניה רבינא, מ'הייבט אן א פרישע גמרא, יעדער איינער קען פרובירן מיטצוהאלטן, א שיינע גמרא, גרינג און שיין. בעא מיניה רבינא בר חיננא מרב ששת, עבד עברי הנמכר לגוי נגעל לחצאין או אינו נגעל לחצאין? דודי, דו פארקויפסט א עבד פאר א גוי, נגעל לחצאין או אינו נגעל לחצאין? ס'מיינט חצאין האלב. לאמיר זאגן ער גייט נאך דריי יאר און ער וויל זיך אויסלייזן און ער דארף האט א באלאנס ער דארף זיך אויסלייזן לאמיר זאגן פאר נאך הונדרעט, ער האט אבער נאר פופציג יעצט, ער געט יעצט פופציג, יא ער געט יעצט פופציג און ער האט נאך א באלאנס סאו ער גייט בלייבן ווייטער ארבעטן און ווען ער גייט מאכן נאך פופציג גייט ער ארויס אבער אויב די פרייז גייט ארויף אינמיטן בלייבט עס ביי פופציג איז ער שולדיג נאך פופציג יא? האסט א רש"י? קוק אריין אין רש"י. יא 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 האסט רש"י? לחצאין. האסט רש"י אויבן די שמאלע שורות. הגיע ידו לדמי חצי גרעונו יתנם וימעט חצי שניו מאליו או אין נגעל כלל אלא אם כן מצא כדי גאולתו. דו פארשטייסט די שאלה? דו פארשטייסט די שאלה? וואס פארשטייסטו נישט? ער געארבעט צוויי יאר, ער האט נאך פיר יאר צו ארבעטן, יא? און לאמיר זאגן ער האט יעצט געלט זיך אויסצולייזן פאר צוויי יאר פון די פיר יאר. צו ער קען יעצט געבן די געלט, און נאך צוויי יאר ווען ער ענדיגט ארבעטן גייט ער ארויס. כ'הער נישט. אדער ער קען אוועק לייגן. אדער ארבעט עס נישט אזוי. לייגסט לייגסט אראפ די גאנצע געלט קענסטו ארויסגיין, אז נישט נישט. קענסט נישט יעצט געבן האלב און נאך ארבעטן נאך צוויי יאר און דעמאלטס ארויסגיין. נאך דאס איז פשוט אז דער עבד קען זיך אוועקלייגן געלט ביי זיך און ווען ער וועט האבן צום סוף די געלט קען ער געבן. די שאלה איז צו ער קען יעצט געבן געלט האלב אויף אויסלייזן און ער גייט נאך ממשיך זיין ווייטער האלב ארבעטן. צי זאג איך גאולתו גאולתו משדה אחוזה גמר? פונקט ווי שדה אחוזה, דו קענסט נישט גיין אויסלייזן א שדה אחוזה אינו נגאל לחצאין, שטייט ומצא כדי גאולתו, דו מוזט קומען מיט קעש אפ פראנט. אף האי נמי אינו נגאל לחצאין או דילמא לקולא אמרינן לחומרא לא אמרינן, אז איך קען מיקל זיין אויפן עבד וועל איך גיין יא לקולא. אמר ליה לאו אמרת התם נמכר כולו ולא חציו, מען האט דאך שוין געהאט געשמועסט אויבן אויף דף י"ח, אויב איינער האט גע'גנב'עט 500 דאלער און ער איז ווערט 1000, יא? ער האט נישט קיין געלט צו באצאלן, האב איך געזאגט אז וואס? ער ווערט נישט פארקויפט, ווייל ס'שטייט ונמכר, נמכר כולו ולא חציו, איז הכא נמי ווען ס'קומט או השיגה ידו ונגעל, איז דווקא נגעל כולו ולא חציו. אמר אביי, קוק, אם תמצא לומר נגעל לחצאין, משכחת לה לקולא ולחומרא. אויב דו וועסט מיר זאגן אז מ'קען אויסלייזן לחצאין, קען איך עס, קוק, לקולא, לאמיר זאגן ער האט געקויפט זבניה במאה, און דער קנעכט איז געגאנגען גלייך ער האט געגעבן יהיב ליה חמשין, פלגא דדמי, האלב וויפיל? האלב וויפיל מ'האט אים געקויפט. ואשבח, יעצט איז ער ווערט געווארן מער, וקם על מאתין, ער ווערט אויף 200, אי אמרת נגעל לחצאין, אויב זאגסטו אז ס'איז דא א זאך ווי נגעל לחצאין און ער וויל יעצט צוענדיגן די פדיון, וויפיל דארף ער יעצט געבן? יהיב ליה מאה. יא? ונפיק ער גייט ארויס לחירות. די האלטסט שמועס, א שאד. ער, יא אבער ער, מ'האט אים געקויפט פאר הונדערט, ער האט גלייך געגעבן פופציג, ער דארף ער געבן נאך פופציג, יעצט איז ארויף די פרייז, יעצט איז ארויף די פרייז וקם על מאתין, סאו אויב זאגסטו נגעל לחצאין דארף ער וויפיל געבן יעצט? הונדערט, האלב, ואי אמרת אינו נגעל לחצאין וויפיל דארף ער יעצט געבן? 150! יהיב ליה מאה וחמישים ונפיק. כ'הער נישט. פרעגט אשר והאמרת האסט דאך פריער געזאגט נתרבה כספו. דאס האב איך הנאה ווען א בחור געט אזא פרעג אריין אזוי אינעסענט די קשיא פון די גמרא ווייטער דאס הייסט דאס הייסט אז מען האלט מיט. והאמרת האסט דאך פריער געזאגט נתרבה כספו מכסף מקנתו. זאג איך אז וואס אז מען קוקט זיכער אויף פריער לקולא. סאו וואס איז א חילוק? וואס איז מיר א חילוק נבדל לחצאין אינו נבדל לחצאין, מען גייט אלץ אויף די אנהייב, זאגט ער ווייסטו וואס כ'וועל דיר זאגן די נפקא מינה טאקע אויף אזא פאל טאקע איז טאקע נישט דא קיין נפקא מינה, די נפקא מינה כאפט כגון דאוקיר וזל ואוקיר, הערסט אשר? מען האט אים געקויפט פאר 200, ער האט אראפגעטראסקעט די פרייז פאר 100, יעצט יעצט איז ער געלאפן געבן א פופציגער, און שפעטער צוריק ארויפגעגאנגען די פרייז אויף 200, סאו וועגן דעם מכסף מקנתו זענען מיר מסודר, יא? ס'איז נישט דא די מכסף מקנתו. די שאלה איז צו נגעל לחצאין אדער אינו נגעל לחצאין. נגעל לחצאין וויפיל דארף ער יעצט געבן נאך? 100. אינו נגעל לחצאין וויפיל דארף ער געבן? 150. און דאס איז לקולא. ומשכחת לה לחומרא זבניה במתין. ער האט אים געקויפט פאר מתין. יהיב מאה געלאפן שנעל דער דער עבד איז געגאנגען און געגעבן 100 ופלגא דדמי ואיכסב און ער איז ער איז שוין נישט די אלטע ער איז שוין נישט די אמאליגע ס'איז נישט די אמאליגע וקם על מאה אי אמרת נגעל לחצאין וויפיל דארף ער יעצט געבן אשר חמשה יהיב ליה חמשה ונפיק ואי אמרת אינו נגעל לחצאין הנך מאה פקדון נינהו גביה די 100 איז וואס? דאס איז א פקדון ס'האט גארנישט צו טון מיט ס'איז אינו נגעל לחצאין. איז יהיב ליה ניהליה דארף ער יעצט גיין געבן? כ'הער נישט. אה, ואי אמרת אינו נגעל לחצאין הני מאה פקדון נינהו גביה, איך קוק עס אן ווי א פקדון, און דאס, כ'הער נישט. די 100 יהיב ליה ניהליה ונפיק. סאו למעשה וואס איז געבליבן? נאכאמאל, אביי קומט נאר אויסשמועסן די נפקא מינה, מ'האט שוין פושט געווען די שאלה. אז וואס? רב ששת זאגט אינו נגעל לחצאין. לאמיר יעצט גיין צו בתי ערי חומה. בעא מיניה רב הונא בר חינא מרב ששת המוכר בית בבתי ערי חומה, איינער פארקויפט א הויז אין א שטאט אין ארץ ישראל דודי, וואס איז ארומגענומען מיט א חומה, יא? וואס די הלכה איז אז דו קענסט נאר אויסלייזן די הויז אין שנה ראשונה. די ערשטע יאר פון פארקויפן קענסטו עס אויסלייזן. נגעל לחצאין או אינו נגעל לחצאין. לאמיר זאגן א מענטש האט נאר געלט האלב געלט אויסצולייזן, צו ער קען לויפן צום באלעבאס, צום קונה, מיט האלב געלט, צו זאג איך גאולתו גאולתו משדה אחוזה גמר, און פונקט ווי שדה אחוזה האט מען געשמועסט מה שדה אחוזה, אויב איינער האט פארקויפט א שדה אחוזה אינה נגאלת לחצאין, אף האי נמי בית בבתי ערי חומה אינו נגאל לחצאין, או דילמא היכא דגלי גלי, דארט ווי די תורה שרייבט אז ס'איז אינו נגאל איז אינו נגאל, היכא דלא גלי לא גלי. אמר ליה האט רב ששת געענטפערט ממדרשו של ר' שמעון, פון ר' שמעון'ס ווערטער אין א צווייטע פלאץ, נשמע, קען איך ארויסלערנען אז א בית בבתי ערי חומה שלוה וגואל וגואל לחצאין, אויב דער מוכר האט נישט קיין געלט קען ער גיין בארגן געלט פון א צווייטן אויסצולייזן זיין הויז, און אויכעט וגואל לחצאין. ווי זעהסטו? דתניא, שטייט אין די תורה אויב איינער איז מקדיש א שדה אחוזה אם גאול יגאל, וואס איז די דאפלטע לשון? מלמד שלוה וגואל און וגואל לחצאין, אויב האט ער נישט קיין געלט קען ער מאכן האלב. אמר רבי שמעון מה טעם פארוואס האט טאקע די תורה מתיר געווען ווען איינער איז מקדיש צו בארגען און אויסצולייזן און אויכעט אויסצולייזן אויף האלב, ווייל לפי שמצינו במוכר שדה אחוזה שיפה כוחו, אויב איינער פארקויפט זיין שדה אחוזה געבט אים די תורה א מורא'דיגע זכות אז וואס? שאם הגיע יובל ולא נגאלה, אויב איז אנגעקומען יובל און מ'האט עס קיינער מ'האט עס נישט אויסגעלייזט איז אטאמאטיש חוזרת לבעליה ביובל. סאו וויבאלד דו האסט א טשענס סיי ווי אז די הויז קומט צוריק צו דיר יובל, איז הורע כוחו, האט די תורה אוועקגענומען אז האט די תורה אוועקגענומען פון דיר רעכטן צו צו מיקל זיין און פאטשקענען ביי די ביי די ביי די גאולה ביים אויסלייזן, שאינו לוה וגואל וגואל לחצאין, ווייל במילא וועט עס צוריק קומען ביי יובל, אבער ביי מקדיש שהורע כוחו, ווייל אויב ס'איז הגיע יובל אויב איינער האט מקדיש געווען א שדה ולא נגאלה איז די הלכה יצתה לכהנים ביובל, איז יפה כוחו שלוה וגואל וגואל לחצאין. א מינוט. דאס איז ווי ביי מקדיש איז האי מוכר בית בבתי ערי חומה איז דאך נמי הואיל והורע כוחו שאם מראה לו שנה תמימה ולא נגאלה נחלט איינמאל ס'גייט אריבער שנה ראשונה נאכן פארקויפן א בית בבתי ערי חומה איז נישט דא קיין שום וועג ס'זאל צוריק קומען די הויז צו דעם מענטש במילא וועל איך אויך גיין זאגן יפה כוחו אז ווען דו ווילסט עס גיין אויסלייזן איז לוה וגואל וגואל לחצאין אזוי שיין די הייליגע תורה. פרעגט אבער די גמרא איתיביה וועל איך דיך א קשיא פרעגן, שטייט המקדיש שדה אחוזה אם גאל יגאל מלמד שלוה וגואל וגואל לחצאין, שיכול איך וואלט געקענט זאגן ולא דין הוא אז איך מאך א קל וחומר אז מ'קען עס נישט טון, מה מוכר שדה אחוזה שיפה כוחו. אז וואס? אז אם הגיע יובל ולא נגאלה חוזרת לבעליה ביובל מיט דעם אלעם זאגסטו הורע כוחו שאין לו וגו' וגואל החצאין איז מקדיש הורע כוחו שאם הגיע יובל ולא נגאלה זאג איך אז גייט צו די כהנים ביובל ס'קומט נישט צוריק צו דיר איז אינו דין שהורע כוחו שאינו לוה וגואל וגואל החצאין הערסט א קל וחומר? וועגן דעם קומט די תורה זאגן ואם גאל יגאל אז וואס? אז א מקדיש קען יא גיין בארגן און אויסלייזן אפילו ס'גייט נישט צוריק. זאגט די ברייתא וואס עפעס מה למוכר שדה אחוזה, וואס איז די קל וחומר? מה למוכר שדה אחוזה וואס שכן הורע כוחו ליגאל מיד. מוז איך ווארטן צוויי יאר, במילא קען איך זאגן אז וואס? וועגן דעם הורע כוחו אז קענסט נישט בארגן וגואל וגואל החצאין, תאמר במקדיש שיפה כוחו ליגאל מיד. זאגט די ברייתא ניין, מוכר בית ובתי ערי חומה יוכיח שיפה כוחו ליגאל מיד, און מיט דעם אלעם ואין לוה וגואל וגואל החצאין, זעה איך פון דא אז וואס? אז די זעלבע זאך ביי מקדיש שדהו אז כ'הער נישט. דארף די תורה שרייבן אם גאל יגאל אז וואס? נו זעה איך דאך פון דא אז וואס? וואס? אה, פריער האט רבי שמעון געזאגט אז וואס? נו וואס די קשיא? זעה דאך פון דא אז המוכר בית ובתי ערי חומה אינו לוה וגואל וגואל החצאין. און וואס האט רבי שמעון געזאגט פריער? איך לערן ארויס פון ר' שמעון אז וואס? אז המוכר בית ובתי ערי חומה לוה וגואל וגואל החצאין גמרא לא קשיא הא די צווייטע ברייתא וואס האלט אינו לוה וגואל וגואל החצאין דאס איז שיטת רבנן וואס זיי האלטן נישט די גאנצע טעם דלא יהבי זאגט רש"י דלא יהבי טעמא לקרא הא די ברייתא וואס רב ששת האט ארויסגעלערנט המוכר בית ובתי ערי חומה לוה וגואל וגואל החצאין דאס איז ר' שמעון. זאגט די גמרא תני חדא לוה וגואל וגואל החצאין ותניא אידך האבן געלערנט א צווייטע ברייתא אינו לוה וגואל החצאין לא קשיא הא רבנן הא ר' שמעון. שכוח הייליגער באשעפער האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. יעצט האלט מיר יעצט ממש פאר שבת, סוף יאר, א ראשית השנה ועד אחרית השנה, אז מיר זיין פרייליך שבת יענקל, און פאררעכטן אלע שבת השנה. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. דאס ווייסט אז דער מיטעלער רבי האט אמאל געהערט ווי איינער ליינט פרשת כי תבוא די קללות, ביסט דאך א חב"דסקע. האט ער אוועקגע'חלש'ט. יום כיפור האט אים דער בעל התניא געזאגט ער זאל נישט פאסטן, ער איז געווען אזוי שוואך, ער איז דערשראקן פון די פסוקים. האט מען אים געפרעגט, יעדע יאר הערסט דאך? זאגט ער ניין, ווען דער טאטע ליינט עס איז עס ברכות. דער טאטע ליינט עס איז עס ברכות. אייבערשטער העלפן זאל מיר זוכה זיין צו האבן א פרייליכע לעכטיגע שבת, שוין שפעט, דארף מען שוין גיין.